Диплом ма райсгӕйӕ дӕ дӕсныйадыл кусын, ахӕм фадат ис Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕн. Ӕххӕст дзы кӕнынц ахуырадӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны тыххӕй регионалон проекты домӕнтӕ. Уый руаджы фидӕн ахуыргӕнджытӕ кусынмӕ бацӕуынц республикӕйы скъолатӕм. Практикӕйы хуызы сӕхи арӕхстджынӕй ӕвдисынц, йӕ дӕсныйадыл иузӕрдион чи у, уыцы суинаг специалистты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ахуыр кӕнын цымыдисагдӕр у зонындзинӕдтӕ канд теорийы хуызы куы нӕ исай, фӕлӕ ма сӕ практикон ӕгъдауӕй дӕр куы фидар кӕнай, уӕд. Плиты Аидӕ уый хорз зоны. Ахуыр кӕны педагогон институты, фӕлӕ ма йӕхӕдӕг дӕр зонындзинӕдтӕ дӕтты. Математикӕ ӕмӕ информатикӕйы ӕрыгон ахуыргӕнӕг арӕхстгай фӕндаг ссары алы скъоладзаумӕ дӕр. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куы рацӕуынц ӕмӕ куы фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, дзуапп раттӕм, уымӕй ӕхсызгондӕр мӕнӕн ницы вӕййы. Кӕнӕ та куы фӕзӕгъынц, ныр иннӕ урок дӕр нын математикӕ куы уаид, зӕгъгӕ. Ахуыргӕнӕг сывӕллӕттӕн у куыд сӕ дыккаг мад. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕн дӕр уыцы уавӕр сӕвӕрой сӕхицӕн. Ахӕм ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ 44-ӕм скъолайы иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Санахъоты Дианӕ ахуыр кӕны фӕндзӕм курсы. Ныридӕгӕн йӕхимӕ бӕрнондзинад райста фӕндзӕм къласы разамонӕг суӕвынмӕ. Дӕсныйад равзарыныл бирӕ нӕ хъуыды кодта, йӕ ныййарджытӕ йын кӕддӕриддӕр уыдысты дӕнцӕг. В моей семье есть учителя. Нӕ бинонты уыд ахуыргӕнджытӕ. Мӕ баба уыд скъолайы директор, мӕ бабу та райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд математикӕ. Паддзахадон педагогон институтмӕ дӕр бацыдтӕн математикон хайадмӕ. Уым кусгӕйӕ ӕрбацыдтӕн скъоламӕ ӕмӕ, раст зӕгъгӕйӕ, ам мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Цы стыр хӕс мыл ӕвӕрд ис, уый ӕмбарын. Зын у, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг тых дӕтты. Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ахӕм студенттӕн уӕлдай аргъ кӕнынц, ӕххуыс сын кӕнынц урокты ӕрмӕгимӕ ӕмӕ фӕлмӕн ныхасӕй. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад скъоладзауӕй чи равзары, уыдоны ноджы тынгдӕр сразӕнгард кӕнынц ацы дӕсныйадмӕ. Вот наши студенты, конечно же, не все. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ студенттӕ ахуыры фӕстӕ алчи скъоламӕ нӕ ацӕуы. Фӕлӕ сӕ фылдӕр Хуыцауы фӕрцы ахуыры дӕсныйадыл дарддӕр ацӕуынц. Уый суанг фыццаг курсы дӕр раиртасӕм. Алцӕмӕй дӕр бӕрӕг вӕййы, фидӕны дзы хорз специалист кӕй рауайдзӕн, уый. Мах дӕр сын нӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнӕм. Рауагъдонты 60-65% ацӕуынц ахуырады фӕндагыл. Мах уыцы бӕрӕггӕнӕн фӕнды фӕуӕлдӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ӕххӕст кӕнынц «Подготовка кадров для системы образования», зӕгъгӕ, регионалон проект. Ууыл кусдзысты канд ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма зондамонджытӕ ӕмӕ ӕндӕр дзуапдӕттӕг специалисттӕ дӕр. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.